Seminggu kira-kira ya detoxnya ya, seminggu ya 7 hari. Dan saya melihat ukuran pinggang saya yang dulu itu 104 ya, 104 waktu di Mojokerto 2 minggu sebelumnya. Di Mojokerto 104, sekarang turunnya sampai 84. Jadi 84. Iya, jadi 84. Iya, jadi 84. Lalu kemudian saya merasa lebih ringan badannya. Baru seminggu yang lalu kita futsal ya, larinya lebih enak, lebih lincah gitu ya. Nggak seperti yang kemarin lagi mikir mau tendang bolanya gimana ya gitu. Nah, kira-kira gitu, karena olahraga yang saya suka kan futsal. Lalu kemudian saya juga merasa ya pada saat minum itu saya tidak merasakan apa-apa pada saat ke belakang ya, karena mungkin kotoran saya sendiri gitu. Tapi anak-anak saya yang setelah saya masuk, dia bilang, wah ini kok kacau nih baunya ya, ya kan? Nah itu anak-anak saya yang bilang, apa ini gimana, coba disemprot pakai apa gitu loh, gitu kan? Baunya minta ampun gitu ya. Tapi saya sendiri tidak merasakannya ya, mungkin karena terpatron dengan